Ég heiti Magnús Gunnarsson og starfa sem forstöðumaður hjá kirkju sem heitir Betania Kristi samfélag. Ástæða þess að ég fór í nám í markþjálfun er að ég vildi svona vinka sjóndeildarhringin hjá mér á nýja aðferðafræði eða eitthvað nýtt sem ég vildi gera í því sem ég er að gera í starfi og bara í lífinu sjálfu. Námið hefur hjálpað mér og sýnt mér eða opnað huga minn fyrir því að það býr, að lausnin, hún býr innra með einstaklingnum og ég er til staðar til þess að vinna með viðkomandi og kalla fram þessa lausn með því að nota markþjálfunar aðferð til og það hefur hjálpað mér og það virka, ég veit það. Markþjálfunarnám nýtist í raun og veru öllum þeim sem að eru vilja hjálpa, vilja vinna með fólki, bæði hjálpa einstaklingum sjálfum og fólkinu sem að er í kringum okkur.